Gearan 2023 han ik kuts de reelten kiel Lochaber Gàidhlig maar vaars de hechken na Gàidhlig. Sheachdain an een tijd Ghearastan na Gàidhlig aartraad vrie vallen skieren in Ghearastan waar is keinele aan le kjoldes krach het doltranisker is steunje nog voor immer kjarni de Lochaber. Na satje gymbar, wat tashben agaun, een nog gnearst kruige Gàidhlig Lochaber. Is gach film gurrig maar ianish kjol agus kjol dat erin rukig, hukig, chaie vrostnachig, skriig, chwarig, rukig an Lochaber heen. Siller as a ranke, Skanje liko gunje de wonge shuken mau. Sin an betullinge nach tjien nach hadde kaul or nerat getjintje voedig dich wie Gàidhlig soundplays. Jehalem, jehalem. Agus yn eintje, van tijdjelib waan schon eintje te hjol oren is iawai an avon a Lochaber. Agus mointje de naadje een doi gwan lehich eichgin ounsen skieren. Tang gaar luchmeunichi geleer agus de geel Lochaber zo'n Lochaber Bha Loch Abar Beò. It was or had first in Tor Cottam and good Mardinia. I had Gideon Toshka Gaelic and Natcha Shop, yeah. One knock and knock, glass the hood, mark up in the street. Heedy, hot and no, heedy, hot and no. Canish, come up you and make Moku a story. Heedy, a ho, he, hot and no. Canish, come up you and make Moku a story. Wel, had dyn ans fag a fi ti lig edesh chyn y fale am I ffyrach an y glaswyr drastach ti ni leis yn y fale yn ha cwrym yn eich sylit dol ag y sawn i'r son yn cwrym sioc ys oed ti a hannig fi fan myfahed y cyddi o lawn agos fa ymryd y chiolder yn a ha clwyll yn och chotariniach agos chosganiach so ha fyr ein gwynchi Charlotte Blue and catch it cute Blowing like a hele Talk of a sword The Sheachdain Charlotte Blue and catch it cute Blowing like a hele Talk of a sword The Sheachdain Charlotte Blue and catch it cute Charlotte Blue and catch it I bhearúms barachti seo carams an Jean Cálaigh fer bheith Gàidhlig mar príomhachas hanig hanil níl an tuabhas adul get the ha golóir Gàidhlig as a scíir seo
bhí fíorhha barach mar tachart mar seo aici.